Аван хисеплӗ тӑванӑмӑрсем, аякран та ҫывӑхран килнисем, утаҫҫӗ-и, чупаҫҫӗ-и, выляҫҫӗ-и, кулаҫҫӗ-и, пире хапӑл тӑваҫҫӗ-и? Хапӑл тусан тӑвӑллӑ алӑ ҫупса пӗр-пӗрне сывлӑх сунар хисеплӗ тӑванӑмӑрсем. Нумне хисеплӗ тӑванӑмӑрсем, паянхи уява эсир мӗн сӑлтавпа пуҫтарӑннине пурте пӗлетӗр. Интернет-конкурсра ҫӗнтернисене чыслама паян эпир пуҫтарӑнтӑмӑр. Ҫавӑнпа та ҫак уява уҫса чи малтанах салам сӑмахӗсем калама Ҫӗрпӳ район администрацийӗ Вӗрентӳ социаллӑ аталану пайӗн пуҫлӑх ҫумне сӑмах парасшӑн Неустроева Ирина Петровна тархасшӑн. Сире сӑмах. Я хочу сказать вам здравствуйте, чтобы пожелать здоровья крепкого. А еще хочу пожелать вам радости, удач, успехов и везения, и прекрасного настроения в этот замечательный, хороший, добрый день, который позволил собраться нам здесь, в нашем Цивильском районе, гостям, победителям. Я с большим удовольствием хочу поприветствовать всех победителей региональных, республиканских, всероссийских, всемирных конкурсов. Я очень рада, что у нас есть такие детки. Я очень рада, что есть такие учителя, которые отдают свою душу, свое знание, свое сердце таким детям и находят отзыв. Я всем хочу вам сказать здравствуйте. Я хочу вам пожелать всего самого хорошего, творческих успехов, поздравить вас с наступающим Старым Новым Годом. Я хочу, чтобы вы улыбались, и чтобы ваши знания не уходили в небытие, а уходили только во благо, во благо нашего языка, во благо нашей республики. И я хочу думать, я хочу надеяться, что вы наше будущее, что вы наша надежда, что мы о вас еще услышим, и не только сегодня, и не только завтра, а будем все время слышать. Вы, ваши имена, ваши фамилии будут всегда у нас на слуху. Ну что ж, добро пожаловать к нам. Мы вас рады видеть. И еще раз с праздником. Умне хисепе тӑванӑмӑрсем, тӳрех конкурссем патне куҫатпӑр. Апла пулсан чи пӗрремӗш конкурс вӑл пирӗн Ҫӗнтерӳҫӗсем кунта лараҫҫӗ, паллах. Ӗмӗтсен ҫӑлкуҫӗ литература конкурсне йӗркелекенсене халӗ ман сӑмах парас килет. Чӑваш халӑх сайчӗн тӗп администраторӗ Плотников Николай Алексеевич тархасшӑн. Алӑ ҫупса хал тӑватпӑр. Ҫавӑн пекех сӑмах паратпӑр эсир ӑна пурте пӗлетӗр. Сирӗн ҫывӑх юлташ сире пулӑшса вӗрентсе пыраканӗ Инҫет вӗрентӳ центрӗн ертӳҫи Михайловкӑри тӗп шкул директорӗ Андреев Владимир Юрьевич. Тархасшӑн сире сӑмах. Салам пурне те. Ҫакӑм ҫак чыслава килнӗскерсене эсир килнӗшӗн эп питӗ хавас. Мӑшӑр тесессӗн ман калӑпӑн парнисене салтак хытса ямалла пулать. Ман мӗн калас килет, вот кӑҫалхи ӑмӑртӑва шел пулин те пӗлтӗрхинчен сахалтарах хутшӑнчӗ ҫын. Тен, кӑҫалхи, ну, пӗлтӗрхи пулать ӗнтӗ, ӑмӑртӑвӑн положенинче эпир кӑштах унта правилӑсене кӑштах хӗсрӗмӗр-ха ӗнтӗ, те ҫавӑнпах ҫынсем кӑштах хӑрарӗҫ. Чӑвашла шрифтсемпе ярса памалла мар тесе ҫыртӑмӑр та, тен, ҫавӑншӑн хӑрарӗҫ. Пӗлтӗр сасӑланӑ чухне пурте алӑ тӑратсах сасӑларӗҫ те шывпа ҫыхӑнтарса пурте ҫыратпӑр тесе. Анчах пурте ҫыраймарӗҫ курӑнать. Ҫавӑнпа та кӑҫал мӗнле калас та парнесем кӑштах салтарах пулчӗҫ ӗнтӗ. Мӗншӗн тесессӗн хӑш-пӗр ушкӑнсене пӗрлештерме тиврӗ. Сӑмахран, саккӑрмӗш, тӑххӑрмӗш, вуннӑмӗш, вунпӗрмӗш классенчи хайлавсене, сӑвви-калавсене пӗрле хаклама тиврӗ. Хӑш-пӗр ҫапла май ӗнтӗ хӑш-пӗр хайлавсем тен тивӗҫлӗ вырӑна тухаймасӑр та юлчӗҫ. Кӑҫалхи конкурса эпир ӑна ытлашши нумай тӑсса вӑхӑта тӑсса тӑмӑпӑр, тӳрех тен ӑна ун пирки калӑпӑр. Унта тен кӑҫалхинчен ытларах та, пӗлтӗрхинчен ытларах та хутшӑнӗҫ пуль тесе шутлатӑп. Мала тухнисене ман пурне те мӗнле калас, салмас килет, ҫырӑр, ан манса кайӑр. Ку халь мала тухрӑмӑр тесе тепӗр ҫул та, кӑҫал та хутшӑнӑр мал конкурссенче хутшӑнса каран пысӑк ҫыравҫӑ пулса тӑмалла сирӗн пултӑрччӗ. Манӑн ҫавнах тунас килет. Мӗн интереслӗ, калав, юмахсем, сӑвӑсем ҫырасси вӑл мӗн пӗчӗкрен пуҫламалла ӗҫ. Паян ҫыратӑп та паллӑ писатель пулса тӑрап теме ҫук. Ҫавӑнпа та пӗчӗк калав юмахран, пӗчӗк сӑвӑран пысӑк ҫыравҫӑ ҫитӗнме пуҫлать. Ман сире пурне те чӑн малтан куллен вӗренме, куллен ҫырма, хӑвӑрӑн калеме туптама ырлӑх-сывлӑх телей сунас килет. Унтан кунта Коля мӗн пирки каларӗ, ӗмӗтсен ҫӑлкуҫӗ пирки. Калавӗсем йышлӑ пулчӗҫ, вулама интереслӗ, хӑшӗсен ҫаплах мар, хӑшӗсен вулатӑн та пӗр-пӗр лайӑх ҫыракан, ӑста ҫыракан писатель майӗнерлех ҫыракансем те пур. Ҫавӑнпа та питӗ тимлӗ вулама, тимлӗ пӑхса тухма тиврӗ. Пурне те ман тав тӑвас килет хутшӑннӑшӑн. Кӑҫалхи конкурс ятне те суйласа паян илессе шанас килет. Тупмалли Максим конкурсӗ унта питӗ активлӑ хутшӑнчӗ тетӗм. Эп хам та кӗрсе хуравласа пӑхрӑм. Паллах, мантан пулмарӗ. Но хӑш-пӗрисем пурте хуравласа унта питӗ нумай пухнисенче вара питӗ тӗлӗнтӗм. Наверное, пӗр хутчен анчах кӗмен, темиҫе хутчен те кӗрсе тухнӑ пулин те. Ӑс-пуҫа ҫивӗчлетни, ман шутпа, вӑл питӗ кирлӗ япала, ачасен аталанмалла, ҫавӑнпа та ун пек конкурссем те питӗ кирлӗ. Вӑл конкурссем малалла тӑсӑласса ман питӗ шанас килет. Паян кӑна пурӑнмастпӑр, пирӗн малашлӑх ачасенче, ҫавӑнпа та ачасемпе пирӗн ытларах та ытларах конкурссем йӗркелес пулать. Ҫавна май эпир тӗрлӗ конкурссем ирттерме тӑрӑшатпӑр. Вӑл шутра тӗрлӗрен олимпиадӑсем те пӗлтӗр те ирттернӗ эпир, кӑҫал та пулаҫҫӗ вӗсем. Паллӑ тунисем пур, ӗмӗтленнисем пур. Ҫавӑнпа та пурне те ирттерме вӑй-хал, сывлӑх ҫитерчӗ кӑна. Халӗ юлашки олимпиадӑсене Ҫӗрпӳ ен, тӑван ен интернет-олимпиада пулчӗ. Мана питӗ кӑмӑллӑ пулчӗ пур ҫӗртрен те хутшӑнни. Пирӗн Чӑваш Республикинчен кӑна мар, эпир ытларах район шайӗнче ирттерес малтан. Ыттисене те хутшӑнма патӑмӑр та пирӗн пӗтӗм регион шайнех куҫса кайрӗ. Эсир хӑвӑрах та Чӑваш Республикисӗр пуҫне Тутар Республикинчен ҫӗнтернисем те пур кунта килнӗ. Пушкӑрт, Самар облаҫӗнчен, Чӗмпӗр облаҫӗнчен хутшӑннисем пур. Ҫавӑнпа та ман вӗсене пурне тав тӑвас килет. Хутшӑннӑ. Эпир сире яланах хапӑл. Интернет олимпиадӑсем ман шутпа пӗр енчен лайӑх. Ниҫта та тухса ҫӳрес ҫук. Ҫавӑнпа та ун пекне, ун пек олимпиадӑсем ирттерни ман шутпа питӗ аван япала. Килте компьютер пур, лар та ӗҫле. Литература пур. Мӗнле йӑнӑшсем тӗл пулаҫҫӗ? Пӗрремӗш йӑнӑш вӑл компьютера улталама хӑтланни. Компьютерта ларакан программӑна эп хатӗрленӗ настройкӑсене улталама хатӗрленни хӑтланни. Кӗреҫҫӗ малтан пӗр ятпа, кайран тепӗр ятпа хуравлаҫҫӗ. Е пӗр ачана малтан шутлаттараҫҫӗ, унтан теприне шутлаттараҫҫӗ. Вуннӑмӗш ачи пур ыйтӑва та тӗрӗс хуравлать. Кайран пӑхаҫҫӗ те ыйтаҫҫӗ: Владимир Ильич, ман пирӗн ят ҫук. Ама ҫук. Компьютер курать, программи ӑнланать, мӗнле йӗркеленсе пырать, ҫавӑнпа та ун пеккине кӑларса та пӑрахать. Ҫавӑнпа та питӗ асӑрхануллӑ пулмалла. Хатӗрленетӗр пулсассӑн, лайӑх хатӗрленӗр. Темине малтан тӗпче мӗнле ыйтусем пулма пултараҫҫӗ. Тӳрех кӗрсе кайса хуравлатӑп е улталатӑп тесе ан шутлӑр. Паллах, компьютер пурне те пӑхса ҫитереймест. Ҫавӑнпа та пирӗн комисси пӑхса тухать тепӗр хут. Мӗскер-мӗскер унта пулнӑ. Ҫавӑнпа та ун пек кунта килнисем, ман шутпа, вӗсем пурте хӑйсем вӑйӗпе ҫӗнтерме пултарнӑ ҫынсем. Манӑн ҫав вӑхӑтрах Ҫӗрпӳ район администрацине уйрӑмах методика кабинечӗн ушкӑнне ӗҫлекенсене чӗререн тавлас килет. Вӗсем ку Ҫӗрпӳ ен, тӑван ен олимпиадӑна, интернет олимпиада вӗсем пуҫарчӗҫ. Малтан ун пек олимпиада ӳкерӗпӗр тесе шутланӑ анчах та кӑҫал ӳкерӗп тесе шутламанччӗ мана. Вӑй ҫитмест, ӗҫ нумай тесе. Вӗсем ҫине тӑнипе иртрӗ. Ман шутпа питӗ аван иртрӗ. 700 ҫын ытла хутшӑнчӗ олимпиадӑна. Вӗсенчен, вӗсенчен пӗр пайӗ ӗнтӗ, паллах, хуравламан, кӗрсе курнӑ та тухса кайнӑ. Ну, ытларах хуравламан. Вӗсене пурне те ман чӗререн тав тӑвас килет. А кунта пирӗн халь Сӑвар интернет телевиденийӗн представителӗсем пур. Хамӑрӑн та шкул телевиденине ӳкерсе илет. Ҫавӑнпа та нумайӑшӗ, нумай, эп каланӑ сӑмахсем нумайӑшӗ патне ҫитессе шанас килет. Кӑҫалхи интернет олимпиадӑсем пирӗн вӗсем татах пулаҫҫӗ. Хайсене хайсене палӑртнӑ, пӗлтерех палӑртнӑ, ҫавӑнпа ирттереймерӗмӗр вӑл олимпиада. Эп пӗлетӗп, чӑвашла пуринчен те лайӑхрах интернет олимпиада ирттересшӗн. Вӑл интернет олимпиада ман шутпа питӗ кирлӗ. Ыйтӑвӗсене хатӗрлеме пуҫланӑ, анчах та хӑш-пӗр йывӑрлӑхсем пурки пока чарӑнса тӑтӑмӑр. Унашкал учительсем валли ятарласа интернет олимпиада ирттересшӗн. Пӗлтӗр ӳкерсе пӑхрӗҫ ун пек олимпиада вӗрентӳ институчӗ. Халӗ инҫет вӗрентӳ шайӗнче ирттерсе пӑхасшӑн. Унтан тепӗр олимпиада вӑл чӑваш шкулӗсенчи чӑвашла вӗренекен классем хушшинче. Ачасем хушшинче мар, классем хушшинче. Хӑйне евӗрлӗ олимпиада пулать. Мӗншӗн тесен пӑхатӑп та, унччен пирӗн шкулта хутшӑнманччӗ. Ҫӗрпӳ ен, тӑван ен олимпиадӑна хутшӑнма хатӗрленнӗ те пӗтӗм класӗпе шыраҫҫӗ. Пӗр сехет хушшинче тупмалла. Мана ҫав питӗ мӗн турӗ? Шухӑша ячӗ те ҫавӑнпа та давай ҫавӑн пек олимпиада ирттерсе пӑхмалла. Пӗтӗм класӗпе шыраҫҫӗ, ан тив. Учитель пулӑшма пултарать паллах. Ҫулне кӑтартма пултарать, ӑҫта шырамалла, мӗнле шырамалла. Ман шутпа питӗ интереслӗ олимпиада пулмалла. Енчен те класӗпе хутшӑнаҫҫӗ пулсан. Класс хутшӑнаканне тата ачасене паллах хавхалантарма тӑрӑшӑпӑр мӗнле те пулин. Электрон сертификатсене паллах тӑратпӑр. Ҫавӑнпа та электрон сертификатсене сайта кӗрсе пӑхӑр, вӗсем яланах пур унта. Ӗмӗтсен ҫул пуҫӗпе пирӗн кӑштах мӗн турӗ. Яков Ухсайӗнпе чӑрмавсем пулчӗҫ сервер ӗҫлеме пӑрахнӑ пирки. Халӗ инҫет вӗрентӳ сайчӗн уҫӑ вырнаҫнӑ. Сире паллӑ мар вӑл, ну, эпир пӗлетпӗр ӑҫта вырнаҫнӑ. Ҫавӑнпа та хальхи сайт чиперех ӗҫлет. Тепӗр хут сире тав тӑвасшӑн тата юлашкинчен каласа хӑварасшӑн, учительсене пӗлме. Февраль уйӑхӗнче пирӗн тепӗр проект хута каймалла. Ман ҫавӑнпа та сирӗнтен пулӑшу ыйтас килет. Мӗнле проект? Интернет журнал тухма пуҫлать. Учительсем валли унта кам мӗн ярса парать, куна те пичетлетпӗр. Мӗн тума кирлӗ тесе шутлатпӑр. Тӗллевлӗ проектсем илтерме пулӑшатпӑр. Час-часах ман пата тухаҫҫӗ ҫавӑн пек ыйтупа тархасшӑн тесе интернет олимпиада ирттерме пулӑшать. Анчах та юн купӑсӗнчен интернет олимпиада ирттернӗ, вӗсем ыйтнипе. Ачасем хутшӑнакансем нумай пулчӗҫ, но вӗсем унашкал нумай хутшӑнас та кӗтмен пулас. Ҫавӑнпа та чысласси вӗсем пӗлместӗп мӗнле пулса иртрӗ. Ҫавӑн пек проектсем ирттерме вӑл учительсене хальхи вӑхӑтра питӗ кирлӗ. Мӗн тесен эпир ирттермесессӗн публикацисем хатӗрлеме, тӗрлӗрен проектсем, социаллӑ проектсем тата ытти проектсем ирттерме аттестаци чухне вӑл япаласем кирлӗ. Ҫавӑнпа та эпир ҫав сӗнӳсене шута илсен те ҫавӑн пек проект уҫас терӗмӗр. Учительсем ӑҫта пичетлеменни вырӑнӗ пултӑр, вӗсем сертификат илме пултарччӑр. Аттестаци ленӗ чухне вӑл сертификат сирӗн аллайӗнче пулать. Сире шалу ҫине тата ытти сӗтре пулӑшусем парасса шанас килет. Ҫавӑнпа та материалсене пухма ҫитес вӑхӑтра эпир кӑларса тӑрататпӑр сайтне. Вӑл «Школ СУ» ятлӑ пулать сайт ячӗ. Эсир ӑна интернетра тупса ҫырусем ярса пама пултаратӑр хӑвӑрӑн материалсене. Эпир вӗсене вырнаҫтарса пыратпӑр. Тепӗр хут сире пысӑк ӑнӑҫусем, малашлӑха ҫирӗппӗн тата хӑвӑрӑн кӑмӑлсене тулли туса малалла утмалла пултӑр. Тата Тепӗр тӑвӑлаллӑ ҫупса тав тӑватпӑр. Ҫакӑн пек илемлӗ сӑмахсем каласа сире пехилленӗшӗн малалли ҫулсем тума эпир вара интернет-конкурсри ҫӗнтерӳҫӗсене малти вырӑна тухнӑ юлташсене чыслама пуҫласшӑн. Тархасшӑн улттӑмӗш, ҫиччӗмӗш классем хушшинче калав юмах ҫыракансенчен ҫаксем мала тухнӑ. Пӗрремӗш вырӑн Красноармейски шкулӗ Надежда Козлова «Шыв пики» калав ҫырнӑ. Тархасшӑн тӑвӑллалӑ ҫупса кӗтсе илетпӗр. Пьеса «Шыв пики» ҫырнӑ. Ман ман калас килет парнесе явӑҫанах лайӑххисен парас килет пирӗн. Ҫавӑнпа та кашни картин парнелетпӗр, кӗнеке парнелетпӗр тата календарь. Мала тухтӑсене пысӑкраххине, иккӗмӗш вырӑна тухтӑсене пӗчӗкреххине, виҫҫӗмӗш вырӑна та тухтӑсене те картин ҫавах лекет. Антоска. Юнашар, да? Николай пӗрле Юнашар, а? Сейчас Пипартизм нумай. Красноармейски районӗнчен чӑннипех те питӗ тӑвӑллӑ хутшӑннӑ. Кунта ҫӗнтерӳҫӗсем питӗ нумай. Пӗрремӗш вырӑн йышӑннӑ Надежда Козловна тепӗр хутчен тӑвӑлла чупса тав тӑватпӑр. Малашне те ҫакӑн пек малти вырӑнсем йышӑнмалла пултӑр, конкурссенче хутшӑнсах тӑмалла пултӑр. Иккӗмӗш вырӑна тухнисем пирӗн тата тепӗр икӗ тӑватӑ ҫын калав ҫырса мала тухнӑ Кристина Аркадьева. Тархасшӑн, Красноармейски шкулӗ каллех. Калав ҫырнӑ виртуаллӑ экскурси ятлӑ калав ҫырнӑ. Ҫавӑн пекех тата тепӗр пике мала тухнӑ иккӗмӗш вырӑна Красноармейски районӗнчен Лидия Кузнецова. Лидия Кузнецова хӑйӗн калавӗпе иккӗмӗш вырӑн йышӑннӑ. Унӑн калавӗ «Ылхан кӳлли» ятлӑ. Виҫҫӗмӗш вырӑна тухакансем вара пирӗн виҫӗ ҫын. Ҫавӑнпа та вӗсене халӗ чыслатпӑр. Виҫҫӗмӗш вырӑна йышӑнаканӗ Хӗрлӗ Чутай районӗнчен пулнӑ Владислав Савельев. Кунта пур-и вӑл? Владислав Савельев тархасшӑн капӑл туса тӑвӑллалӑ ҫупса йыхравлатпӑр сире парнесем илме. Ҫукрах пулмалла килсе ҫитеймен, ҫавӑнпа та эпир малалла каятпӑр. Красноармейскисем пирӗнпе пӗрлех пуль тесе шутлатпӑр. Красноармейски шкулӗ Анастасия Харитонова виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑннӑ. Унӑн калавӗ «Ҫичӗ хӗр» ятлӑ. Ҫичӗ хӗр ятлӑ калавпа виҫҫӗмӗш вырӑна тивӗҫнӗ Анастасия Харитонова. Ҫавӑн пекех тата тепӗр юлташ виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑннӑ. Вӑл та Красноармейски шкулӗнченех Елена Григорьева. Маттур, пултаруллӑ Красноармейскисем питӗ пултаруллӑ пирӗн, ҫавӑнпа та вӗсене тепӗр хутчен тӑвӑллаллӑ ҫупатпӑр. Уйрӑмах виҫҫӗмӗш вырӑна тухнӑ Елена Григорьевӑна унӑн калавӗ «Ҫӑлкуҫ хуҫи» ятлӑ. Эпир вара малалла куҫатпӑр. Тархасшӑн. Саккӑрмӗш, тӑххӑрмӗш сем хатӗрленсе лараҫҫӗ. Эпир пӗрремӗш вырӑн йышӑннисене, улттӑмӗш, ҫиччӗмӗш классене валли илемлӗ юрӑ парнелесшӗн. Хӑвӑрах сисрӗр пулӗ ӗнтӗ. Сирӗнпе пӗрле. Ҫак уяв каҫӗнче сире илемлӗ юрӑсемпе савӑнтарма Шурӑ Шупашкар хулинчен Асамат ушкӑнӗ килсе ҫитнӗ Вячеслав Долгов тата эпӗ Леонид Антонов. Сире валли пирӗнтен илемлӗ юрӑ парне пултӑр. Парне пани телей мар вӑл. Телейпе юнашар кӑна парне ҫапла вӗт-ха. Эсир вара яланах телейлӗ пулӑр. Хе-хей! Опа! Аллисем, аллисем, хӑватлӑрах. Ҫӗнтерӳҫӗсене саламлатпӑр. Эп савнине юратам, шупка тутар ҫыптара, Хӗре унпа сӑн килет те пире юрату килет. Хӗре унпа сӑн килет те пире юрату килет. Парне пани телей мар, телейпе вӑл юнашар, Утка чӗртет парне, вӑл кӗлхеме вырӑнне. Парне пани телей мар, телейпе вӑл юнашар, Утка чӗртет парне, вӑл кӗлхеме вырӑнне. Савнине юратап, кӗмӗл шӑрҫа ҫактарап, кӗмӗл шӑрҫа йӑлтӑртатать, туя парне вӑл пулать. Кӗмӗл шӑрҫа йӑлтӑртатать, туя парне вӑл пулать. Парне пани телей мар, телейпе вӑл юнашар, утка чӗртет парне, вӑл кӗлхеме вырӑнне. Парне пани телей мар, телейпе вӑл юнашар, утка чӗртет парне, вӑл кӗлхеме вырӑнне. Ярва, маттурсем! Эп савнине юратап, соран пушмак хавалла, соран пушмак сас парать, те ҫепӗҫ туйӑм парать. Соран пушмак сас парать, те ҫепӗҫ туйӑм парать. Парне пани телей мар, телейпе вӑл юнашар, утка чӗртет парне, вӑл кӗлхеме вырӑнне. Парне пани телей мар, телейпе вӑл юнашар, утка чӗртет парне, вӑл кӗлхеме вырӑнне. Эп савнине юратап, ӑшӑ кӗрӗк тыттарап, ӑшӑ кӗрӗк чун ӑшшине эсӗ пулӑн кил ӑшши. Ӑшӑ кӗрӗк чун ӑшшине эсӗ пулӑн кил ӑшши. Парне пани телей мар, телейпе вӑл юнашар. Халь вара пурте пӗрле, пирӗнпе пӗрле юрлатпӑр. Аллисем, аллисем. Парне пани телей мар, телейпе вӑл юнашар, утка чӗртет парне, вӑл кӗлхеме вырӑнне. Парне пани телей мар, телейпе вӑл юнашар, утка чӗртет парне, вӑл кӗлхеме вырӑнне. Парне пани телей мар, телейпе вӑл юнашар, утка чӗртет парне, вӑл кӗлхеме вырӑнне. Ку юрӑ Красноармейскинчен. Парне пани телей мар, телейпе вӑл юнашар, утка чӗртет парне, вӑл кӗлхеме вырӑнне. Парне пани телей мар, телейпе вӑл юнашар, утка чӗртет парне, вӑл кӗлхеме вырӑнне. Ай, маттурсем эсир, уяв ячӗпе сире. Ну, тӑванӑмӑрӑн каласа парас пулать, ку юрӑ Красноармейскинчен Коля Никоноров ҫырнӑ. Вӗсене валли парне пултӑр. Спасибо. Спасибо. Ну, мне эпир хамӑр чыслава малалла тӑсатпӑр, тархасшӑн саккӑрмӗш, тӑххӑрмӗш классем патне куҫатпӑр. Улттӑмӗш, ҫиччӗмӗш классем сӑвӑсем ҫыракансем хушшинче малти вырӑна ҫаксем тухнӑ. Пӗрремӗш вырӑнта пирӗн хӑйӗн илемлӗ сӑввипе Анна Данилова йышӑнать. Мана илме каласа ҫеҫ Юрать тархасшӑн. Ҫутӑ кӳлӗ ятлӑ унӑн сӑвви. Елчӗк районӗнчен. Кутамкка? Кутамкка мальчик Иккӗмӗш вырӑн йышӑнаканӗ Элӗк районӗнчен Вутлан ялӗнчен Александра Афанасьева. Унӑн сӑвви Асамлӑ ҫӑлкуҫ ятлӑ. Александра Афанасьева килсе ҫитеймен пулмалла, ҫулӗ вӑрӑм, ҫавӑнпа та тен вӗренӳре йывӑрлӑхсем ямаҫҫӗ пулӗ. Ун пек те сиксе тухма пултарать. Виҫҫӗмӗш вырӑна йышӑнаканӗ вара Сӗнтӗрвӑрри районӗ Даша Ильина. Ҫитеймен, ҫитеймен, шел пулин те, парнесем пурпӗрех вӗсене тивӗҫеҫҫӗ. Хӑйсем кунта килмесен парнесем вӗсем хыҫҫӑн кайӗҫ, ҫитӗҫ парнесем вӗсем патне. Эпир вара юмах-калавсем ҫыракансем патне куҫатпӑр. Саккӑрмӗш, тӑххӑрмӗш классем хушшинче пӗрремӗш вырӑн йышӑнаканӗ Элӗк районӗнчи Мӑн Выла ялӗнчен Хура тинӗс вӑрттӑнлӑхӗ унӑн калавӗ Инесса Шашкина. Иккӗмӗш вырӑн Ҫӗрпӳ районӗнчи Кӑнар ялӗнчен Мария Ершова. Мария кунта унӑн калавӗ Икӗ тӗнче хушшинчи туслӑх ятлӑ. Иккӗмӗш вырӑн тата тепӗр ҫын йышӑннӑ. Вӑл Шупашкарти 49-мӗш шкулта вӗренет Дмитрий Марков. Макаров, Дмитрий Макаров. Виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑнаканӗсем пирӗн каллех виҫӗ ҫын. Мӗншӗн тесен парнесем нумай, пурте илемлӗ, хитре ҫыраҫҫӗ, пурне те парнесем парнелес килет уйрӑмах Ҫӗнӗ ҫул хыҫҫӑн. Парнесем хамӑр та йышӑнма юрататпӑр, парнесем парнелеме те юрататпӑр. Ҫапла вӗт-ха Чӑваш халӑх сайтӗнчен парнесем. Ну мӗнех, виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑнаканӗсем Красноармейски тӑрӑхӗнчен каллех Оксана Журавлева. Тархасшӑн, кунта тухатпӑр. Красноармейски шкулӗ. Унӑн калавӗ Кӳлӗре ятлӑ. Питӗ пултаруллӑ, маттур пике тархасшӑн малашне те ҫакӑн пек тӑвӑллӑ хутшӑнсамӑр. Тата тепӗр юлташ виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑннӑ Красноармейски районӗнченех Дмитрий Макаров. Унӑн калавӗ Туслӑ ҫемье ятлӑ. Дима малашне те ҫавӑн пек нумай-нумай калавсем ҫырса тӗрлӗ-тӗрлӗ конкурссенче хутшӑнсан. Енчен те эсир тав сӑмахӗсем каласшӑн пулсассӑн, ан вӑтанӑр, кунта паян ирӗклӗ. Ҫавӑнпа та эпир сире микрофонне парсассӑн эсир тав сӑмахӗсем сӑвӑ калама пултаратӑр, вӗрентекенсене тав тума пултаратӑр, йӗркелӳҫӗсене те тав тума пултаратӑр. Виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑнаканӗ Янкӑлч ялӗнчен, Канаш районӗнчен Кристина Шемякина. Кунта пур-и вӑл? Кристина ҫитеймен пулмалла. Ҫавӑнпа та тата тепӗр виҫҫӗмӗш вырӑн, ӑна та парнесем парнелесшӗн эпир. Вӑрмар районӗнчи Мӑн Ҫырма ялӗнчен Анастасия Леонтьева. Хапӑл тӑватпӑр ӑна, тӑвӑлла алӑ ҫупса чыслатпӑр. Унӑн калавӗ Асамлӑ тырӑ кӳлли ятлӑ. Ну, мӗнех, саккӑрмӗш, тӑххӑрмӗш классем хушшинче пирӗн ҫӗнтерӳсем мала тухнисем вӗҫленчӗҫ. Ҫавӑнпа та малалла кайиччен, малалла кайиччен вӗрентӳҫӗсене, вӗрентекенсене чысличчен вуннӑ вунпӗрмӗш классене Чысласшӑн, тархасшӑн. Пӗрремӗш вырӑн йышӑнаканӗ аслӑ классем хушшинче вӑл пӗрремӗш вырӑн ҫӗнтерӳҫӗ ятне тивӗҫекенӗ. Кам-ши, кам-ши, нумайӑшӗ пӗлеҫҫӗ те пуль кунта хӑйсен вырӑнне. Ҫавӑнпа та тӑхтаса тӑмасӑр тӑвӑллӑ алӑ ҫупса хапӑл тӑватпӑр. Элӗк районӗнчи Мӑн Ямаш шкулӗнче вӗренет Анна Евдокимова. Шел пулин те Элӗксем килсе ҫитеймен. Тен, ҫулӗ вӑрӑм пулнӑ пирки иккӗмӗш вырӑна йышӑнать пирӗн Вӑтакас Татмӑш ялӗнчен Галина Дмитриева. экзаменсене хатӗрленеҫҫӗ пулӗ. Виҫҫӗмӗш вырӑн вара Елчӗк районӗнчен Екатерина Майкова. Хисеплӗ тӑвансем, эсир мӗнле шутлатӑр? Килес ҫулсенче те, ҫитес ҫывхарса килекен ҫулсенче те пирӗн ҫакӑн пек конкурссем ирттермелле-и? Кусем кирлӗ-и? Ҫавӑнпа та эпӗ халь ятарласа сӑмах парасшӑн Чӑваш халӑх сайчӗн тӗп администраторне Плотников Николай Алексеевича. Вӑл тата килес ҫул мӗнле-мӗнле конкурссем йӗркелесшӗн, ҫак конкурссен темисене сирӗнпе пӗрле сӳтсе явасшӑн, тархасшӑн. Николай, сире сӑмах. Эпир пӗлтӗр те конкурс темине пӗрле суйласаччӗ. Ҫавӑнпа та кӑҫал та ҫак ырӑ йӑлана, мӑшӑрпа ырӑ йӑла вӑл, ҫавна пӑрахӑҫлас мар ӗнтӗ. Мӗнле тӑватпӑр? Еп виҫӗтем халь сире пӗлтеретӗп. Эсир мӗнле темпа тарах ҫырасшӑн, ҫавӑншӑн ал ҫӗклеттӗр. Кам питӗ вӑйлӑ ҫырасшӑн унпа, икӗ аллине ҫӗклет. Кам питӗ вӑйлӑ вӑйлӑ ҫырасшӑн, вӑл Сиксех тӑрать урине ҫӗклеме пултарать. Еп ӑна фотопартие ӳкерсе илет те, кайран вара шутлӑпӑр, хӑш темпе эпир вара сирӗнпе пӗрле ҫырӑпӑр. Так, пӗрремӗш теми вӑл ман питӗ сире ҫӑлтӑр темпе ҫыртарас килет. Пек интереслӗ пулмасть. Эсир сасӑлма, кашни темишӗн те сасӑлма пултаратӑр. Хӑшӗнпе нумайрах йӑтӑнать. Ҫӑлтӑр, Николай, калӑр-калӑр хашшӑн, ҫӑлтӑр теми вӑл тӳпери ҫӑлтӑрсем пирки е ҫӗр ҫинчи ҫӑлтӑрсем пирки? Эпир фантастикӑпа фэнтези пирки ҫыратпӑр, темпе ҫыратпӑр-ҫке халӗ. Алтӑр ҫӑлтӑр пирки апла пулсан. Асамат ушкӑнта фантастикӑллӑ ушкӑн. Конкурс вара пирӗн пулать вӑл Ӑраскал ҫӑлтӑрӗ ятлӑ пулать. Ҫавӑнпа та кам халь, мӗнле калас, ҫак темӑпа ҫырасшӑн ҫав алӑсене ҫӗклер тарӑшнӑ пӗҫере кӗрсе илет. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ. Тӑватӑ ҫын. Иккӗмӗш тема вӑл кӗпер. Конкурсӑн ячӗ вара пулать пирӗн чӗнтӗрлӗ кӗпер. Кам кӗпершӗнпе ҫыхӑнтарса ҫырасшӑн? Виҫҫӗмӗш теми вара пирӗн юпа пулать. Тӗнче юпи ятлӑ пулать вара конкурсӗ. Кам юпапа ҫырасшӑн, тархасшӑн алӑсене. Карта юпи, хапха юпи, тӗнче юпи. Киремет юпи. Киремет юпи уйрӑмах. Чӳк юпи. Числав вӗҫӗнче вара сире пӗлтерӗпӗр кам кунта маларах мӗнле ҫырас ҫынни. Кӗпер интереслӗ пек туйӑнать. Сире мӗншӗн кӗпер интереслӗ пек туйӑнать? Кӗпер интереслӗ аламалла. Юписем мӗн? Сирӗн ялта миҫе кӗпер? Виҫӗ кӗпер ҫавӑнпа-и? Виҫӗ кӗпер ҫинчен виҫӗ калав ҫырма пулать. Вот ҫавӑнпа та сирӗн ялта кӗперсем пур нумайрах пулсан кӗпершӗн ҫырма тӑрӑшӑр. Камӑн юпасем пур, киремет юписем, чук юписем, хапха юписем, юпасем ҫинчен ҫырма пултаратӑр. Ку вӑл, паллах, шӳт пулчӗ. Пурнӑҫ вӑл савӑнӑҫпа хурлӑхран та, савӑнӑҫран та тытӑнса тӑрать, ҫавӑнпа шӳтлемелле, савӑнмалла ҫапла вӗт-ха. Эпир вара юрӑ тӑхтавӗ хыҫҫӑн хамӑр чыслава малалла тӑсатпӑр. Сире валли илемлӗ юрӑпа Асамат ушкӑн пикисем, эсир вӗсене деятелӗ Римма Журавлева тата Лидия Васильева. Сире саламласа, ӑнӑҫу телей сунса, юрӑ парни талантлӑ ачасен валли юрӑ парни паллах Ҫӗнӗ ҫул ячӗпе саламласа, пӗтӗм уявсем ячӗпе саламласа. Чуна пускать халь ырату, ӑнмарӗ манӑн ӑраскал. Мана тӗпре чипер сӑнар, пӗтет пӗрремӗш юрату. Ман чӗрери вӗри кӑвар, пӗртен пӗрремӗш ырату. Мана тӗпре чипер сӑнар, пӗртен пӗрремӗш юрату. Ман чӗрери вӗри кӑвар, пӗртен пӗрремӗш ырату. Юратнӑран телей туйса, каларӑм ҫепӗҫ сӑмахсем. Ӗмӗтленнӗ иртсе кайса, пуҫра кӑварчӗҫ ҫулташсем. Ӑнлантӑм эп санпа пулма, Турри хушман иккен пире. Салху йӗрет ман чунӑмра, ялан пулас килет пӗрле. Мана тӗпре чипер сӑнар, пӗртен пӗрремӗш юрату. Ман чӗрери вӗри кӑвар, пӗртен пӗрремӗш ырату. Мана тӗпре чипер сӑнар, пӗртен пӗрремӗш юрату. Ман чӗрери вӗри кӑвар, пӗртен пӗрремӗш ырату. Мана тӗпре чипер сӑнар, пӗртен пӗрремӗш юрату. Ман чӗрери вӗри кӑвар, пӗртен пӗрремӗш ырату. Мана тӗпре чипер, мана тӗпре чипер сӑнар, пӗртен пӗрремӗш юрату. Ман чӗрери вӗри кӑвар, пӗртен пӗрремӗш ырату. Пӗртен пӗрремӗш ырату. Пӗртен пӗрремӗш ырату. Сире машине латтарашым белеп. Сире нихҫан та ыратан пултӑр, пӗрремӗш юрату. Ҫамрӑксем кунта пулас. Юрату пӗрремӗш. Пурин те пӗрремӗш юрату пулать ҫавӑнпа та. Сире пурне те ырлӑх-сывлӑх. Юрий Михайлович калашле, сирӗн телей тапӑртатса ташласа тӑтӑр терӗ. Каччӑсем хитре те лӑпкӑ ырӑ ун чух, кайӑксем хаваслӑ юрӑ шӑрантарнӑ чух. Тӳпере тинкер тӗрленӗ ҫунчӗҫ ҫӑлтӑрсем, ман санпа пуласчӗ тенӗ пӑхрӗҫ куҫусем. Ах, мӗн-ма-ши иртсе кайрӗҫ ҫав хитре каҫсем, аманса чуна хӑварчӗҫ ырӑ вӑхӑтсем. Ах, мӗн-ма-ши иртсе кайрӗҫ ҫав хитре каҫсем, аманса чуна хӑварчӗҫ ырӑ вӑхӑтсем. Юратап тинех хӑймарӑм эп ун чух сана, ҫакӑнпа вӑй юраймарӑм сан хӗрӳ чуна. Эсӗ кайрӑн та ҫухалнӑ ҫук санран хыпар, канӑҫа йӑлтах ҫухатрӑм чунӑмра кӑвар. Ах, мӗн-ма-ши иртсе кайрӗҫ ҫав хитре каҫсем, аманса чуна хӑварчӗҫ ырӑ вӑхӑтсем. Ах, мӗн-ма-ши иртсе кайрӗҫ ҫав хитре каҫсем, аманса чуна хӑварчӗҫ ырӑ вӑхӑтсем. Юратрӑм эпӗ те сана, Тархаслас темерӗм манӑн ҫумӑн пек йӑла. Халӗ алласран тухмастӑн ҫӑмӑл мар манпа. Ҫывӑх ҫыннӑм савнӑ тусӑм ӑнлансам мана. Ах, мӗн-ма-ши иртсе кайрӗҫ ҫав хитре каҫсем, Амантса чуна хӑварчӗҫ ҫырав вӑхӑтсем. Ах, мӗн-ма-ши иртсе кайрӗҫ ҫав хитре каҫсем, Амантса чуна хӑварчӗҫ ҫырав вӑхӑтсем. Ах, мӗн-ма-ши иртсе кайрӗҫ ҫав хитре каҫсем, Амантса чуна хӑварчӗҫ ырӑ вӑхӑтсем. Ах, мӗн-ма-ши иртсе кайрӗҫ ҫав хитре каҫсем, Амантса чуна хӑварчӗҫ ырӑ вӑхӑтсем. Амантса чуна хӑварчӗҫ ырӑ вӑхӑтсем. Амантса чуна хӑварчӗҫ ырӑ вӑхӑтсем. Римма Журавлева тата Лидия Васильева. Сирӗн алӑрсем, туссем, ҫак ырӑ паянхи самантсем сирӗн чунра ӗмӗрлӗхех юласса эпир шанса тӑратпӑр. Ҫавӑнпа та хамӑр чыслава малалла тӑсатпӑр. Вӗрентекенсем хушшинче халӗ вара Тархасшӑн тимлӗ пулӑр, вӗренекенсем сирӗн вӗсенчен тӗслӗхсем илсе пымалла. Вӗрентекенсем хушшинче ирттернӗ калав юмах ҫыракан конкурсра чи малти вырӑна тухаканӗ, пӗрремӗш вырӑн йышӑнаканӗ вӑл, паллах, Чи тӑвӑллӑ тӑтӑш хутшӑнакан районтан Красноармейски районӗнчи Зинаида Михайлова, Красноармейски шкулӗ. Вӗрентекенӗ епле маттур, вӗренекенӗсем те ҫавӑн пекех маттур, тӑвӑллӑ хутшӑнаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та тӑвӑл алӑ ҫупса тепӗр хутчен саламлатпӑр. Зинаида Михайлован калавӗ «Ҫӑмарта кӳлли» ятлӑ. Иккӗмӗш вырӑна тухаканӗ Елчӗк районӗнчи Энтепе шкулӗнчен Антонина Михеева тархасшӑн. Ӑна та тӑвӑл алӑ ҫупса саламлатпӑр. Шкулти ӗҫсемпе танах интернетри конкурссене те хутшӑнма пултарать, вӑхӑтне ҫитерет. Ҫавӑнпа та питӗ маттур, тӑтӑшах ҫакӑн пек хутшӑнса малти вырӑнсене йышӑнмалла пултӑр сирӗн. Виҫҫӗмӗш вырӑна Элӗк районӗнчи Шӗмшеш шкулӗнчи Майя Никитина йышӑнать. Кунта пур-и тархасшӑн тухатпӑр. Ҫитеймен эпир вара вӗрентекенсемпе малаллах вӗсене чыслама сӑвӑсем ҫыракан ҫыракансем хушшинче ҫак вӗрентекенсем малти вырӑна тухнӑ. Пӗрремӗш вырӑн Элӗк районӗ Чӑваш Сурӑмӗ Алина Петрова. Тӑвӑлланӑ ҫупатпӑр, чӗрепе вӑл туйса тӑтӑр. Унта паян эпир чысланине иккӗмӗш вырӑн Патӑрьел районӗнчи Пӑлапуҫ Пашьел шкулӗ Светлана Никитина.